¿Qué era que estamos hablando? No, pero en serio, buenas noches, Bosque, los artistas, ¿cómo están? ¿Cómo está ese ánimo? ¿Cómo están hoy? Demasiado estamos felices de que estén todos acá, todos nuestros amigos, familiares, conocidos, igual nomás son los mejores, ¿saben?
El siguiente tema es un tema original de Pastrami. Van a venir muchos temas originales de Pastrami, obviamente. Pero espero que les guste. Este se llama Tender Love. Cuando murió HE, boludo.